Doon siya. And kakalat sa ibong baba. And doon si tilop sa taas bubong. Susunod landin nun ton middle lop ko. Yun, nice. And uulan hapon. Ano yun na tutok ako yan. Naligo. So yan, nalipids. Hindi una ko manukan basa. Ayun. Isang black. Ayan. Ayan. Hindi mo. Ayan. Tapos pupus ulit. Video ko ito. Gusto. Ayan. Ayan. Para yan. Ayan. Ito kaan na mais. Ayan. Punong hibo dito. Loob. Ayan. Busy tayo ayan. Puro ipot na patungan na. Ayan. Isa. Yun. And dalawa tayong cut video. And salamat. Yun lang. Nice. And bibidyo ko yan. And ayan, huhuni na taas. Bye. And I don't pogi.